Evita la contundencia para dar respuesta a las preguntas que genera las reformas en sanidad. Le toca moverse entre dos aguas. Por un lado, Eu represento o Estado en Galicia. Pero también es presidente de la Xunta y tiene que dar explicaciones a los usuarios de un transporte sanitario que ahora tendrán que ayudar a financiar. Non se vai a cobrar neste momento, nin nas seguintes semanas, nin nos seguintes meses. Al menos mientras no haya una propuesta clara en el Consejo Interterritorial de Salud. Entonces, seremos os primeiros en evaluala e, polo tanto, en atender determinadas propostas ou en non atender outras propostas. Opta por dejar todas las puertas abiertas, pero sí avanza que no solo contará la renta. Pois seremos sensibles e seremos consecuentes coa nosa propia demografía, coa nosa propia dispersión e coa patoloxía dos pacientes. No se pillan los dedos en sanidad y va siendo más claro en educación. De momento van ya tres negativas a aplicar al dedillo lo que proponen desde Madrid. No aumentará el número de alumnos por aula, subirá las tasas universitarias lo mínimo y ahora estamos valorando a posibilidad de que en Galicia manteñamos en todos os institutos as dúas clases de bacharelato. Una medida que hoy ya ha puesto sobre la mesa sectorial de educación.